Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvide Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Bank Nordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Palli, tassa uani 20-mik Nagdlunguup siuaqqalluni suli eqqaamasariaqassavaa ukua måli arfinillit ataatinngitsoortussaassagamigit uani. Kisianni Nagdlunguaq aamma uani pointinnassaguni pulliamini nummer 2-nngorunik aamma ingerlaqqinnissaminnik ajunngitsumik inississinnaapput. Kisianni nummer 1-iuniaruni taakkua måli arfinillit sillimaffigisariaqaramik kisianni ingerlaannartariaqarput, uani arsarnertik allanngornagu naanissaat tikillugu soorunalimi. Aamma tassa taanna naatsorsuutigilluinnarpara aamma ukua illersuinertik iluatsereeramikku N-85-ermiut ajornakusoorutigisorujussuussuaat aamma uani anden halvlegimi amerlasuunik målerniarnissartik. Nagdlunguakkullu aamma kontrami iluatsittaqattaakkatik ingerlatiinnassagunikkit N-85-ermiut sukkanerusumik utertanngikkunik kinguaraluttuinnartussaapput. Uani tassa unamminerit 17-issaat massakkut ingerlapparput, taava aqagu angutit puljemi inissisimanerit tunngavigalugit aamma arsaqattaarnerit ingerlanneqartussaapput, pulja, soorlu puljekampiusani taaneqartut krydskampit taakku aqagu ingerlanneqartussaapput. Taakku aamma apeqqutaasorujussuussaapput kikkut finalimut taavalu trinngorniornermut angutissanersut. Uani Nagdlunguup pointinik nassarniaruni, tassa una unammineq arfinillit sinnerlugit målernermik ajugaasariaqarpaa. Taamaaliorput taavalu Nagdlunguup taama kontraqartarnerit iluatsissagunikkit N-85-ermiut sukkanerusumik utertanngikkunik Nagdlunguaq siuaraluttuinnartussaassaaq. Aap, tassa aatsaannguaq taki alloriarpallaalaarami. Narsarmiut saassussaqqipput. Arne Simonsen. Taavalu aana træneriat Pavia Peter Fontain. Taavalu Per Søndergaard Bold. Massakkut torrallavillugu Inuk arsaq annappaa. Soorlu unammineq tamaat taamaaliorsimagami aamma Pilu uani arsartuarnerpaat taasariaqarpoq. Niitsioorup arpalersuugallaannarluni Nagdlunguaq initivaartippaa. Suli N-85 piasoqaqalu. Narsarmiut tunniutiinnaratik minutsit taamatut arsarnertik ingerlaterusaannginnerunikku aamma suli ajunngivissumik GM-imi uani inississinnaanertik qulakkeersinnaavaat. Aamma pointinik nassataqanngikkaluarlutik krydskampinut ingerlagunik suli qaffasinnerusumik inissisimaffinnik. Inasuinnaagamik taakku. Suu. Puljemi. Qajattarneqarami Peter Frederik, nummer 23. Nummer 5. Piareersartilerpaa aamma. N-85-ip tassa aallartinngitsoorami iluamik, kisianni aamma sakkortunermut aallarteriarnerat uani uuma kampip. Lars ullumikkut aamma toqqagassani ilaagunarpoq. Una uanga unamminerup naammassinerani Pilu imaluunniit Lars taakkua toqqagassaasariaqassapput. N-85. Kisianni uanga oqartariaqarpunga Pilup uani Larsi arsarluartikkamiuk tunisaqattaarlugu annaassaqattaarnermini Pilu arsarluarnerpaat toqqagassat taanna kiisami naatsorsuutigaara Patrick iluatsitsivoq kiisami. Iluatsitsivoq kiisami taanna immaqa kampip sinnera ullut tulliuttunut aaqqissuutigiumaarpaa. Tassa uani malunnarami immikkoortoq siullermi Patrickip Iluatsitsigisaq pilernini aammalu sakkortoorujummik aporneqaqattaarnini unittoorutiginngamiuk. Suu, iluusunnini tunngavigalugu malu psykertoorutigilaaramiuk. Tigusooramiuk. Ja. Uani tigoraaneq sakkortooq takuarput. Nagdlunguaq tassa 22-nimik massakkut siulliuvoq. Uani utoqqartaasut Peter Frederik Kaalilu soorunami suli ingerlapput. Taakkua. Tassa aamma isumaqarpunga taamatut siuaqqatigalutik, taamatut arsartut pigaarutitsinnaaramikkit. Jens Peter, Claus Holzbach. Isuatungaani torrallavillugu isertippaa. Nagdlunguaq 23-aqarlugu. Malugingaatsiarpaa Patrickikkut qaffasinnerusunik inissisimaniaraanni qanoq aamma annernartartut ilaa. Tassa. Aamma ilinniaatigikkuttuussuaq taamatut unammineq aamma sukasaatigissavaat. Ajunngivissumik sutumiisinnaatigersoq Pilu ajornaavikkami. Tassalu Larsimut tappinnermik. Kiisami uani Larsip iluatsinngitsoorpaa sinneri tamaasa skridt. Patricki alluarpallaarpoq. Aamma tassa aappassaani målmandiata annittaqattaarpaa. Jens Peter saamiata tungaaniit kulisaqattaaraluarpoq kusanartumik immaqa sakkortunermik taanna, aappassaani ilikkartikkami sakkortuumik tullia pisariaqassuaq taakanngaanniit måleriaqqinniaruni. Massakkut M-85 arlaannik periarfissarsiorput. Naamili ullumikkut Pilu Nagdlunguup målmandia pisasaanngivippoq. Aammalu Kaali Rosbach. Målimi aappassaa ullumikkut. N-85 arsamik tigummivoq Patrickimi nummer 14. Patrick tupatsitseriaavikkaluarpoq. Patrick assut siulissami aamma maluginiagassaavoq, taama inuusutsigaluni. Taatigaluni siulissami pittarajunngortussaagunarpoq. Arlaqarput uani inuusuttut angajullerumaaninngaanniit aallaqqaataaniilli, sakkortuumik piumaffigineqartut tassami peqataaffiginiarunikkit taanna pinngitsoornagit taaffigisariaqaramikku takutitsiniarunillu taanna ini paarilluartariaqaraat. Tassami aamma qaffasissumi inissinniarsariniaraanni aamma taamaattut GM-ini annernartortaa aqqusaaqqaartariaqarami. Arne Simonsen, Patrick Larsen. Forsvarit iluatsivillugu asserpaa. Niels Jørgen Jensen, Karl Rosbach. Isuanut. Tassa oqarpunga Jens Peter sakkortuumik isertittariaqarpaa. Taannali iluatsippoq. Aap. Massakkullu Arne Simonsen, Patricki, taavalu nummer 4, Ulloriannguaq Kielsen, silataata tungaaniipput, stregimiilluni nummer 52, Akkaaraq Olsen, Patrick Larsen massakkut, Arne Simonsen, arsaq tassallugu, annaagaana Nagdlunguarmiut sukkasuumik saassussipput. Lars Møller. Uani Larsip isertitai amerlapput. Larsip isertitai amerlapput. Lars inoramikku aamma qilanermik. Tusariaqarami time outernissaa atulisarnalaallartik. Suu. Ukioq manna. Qiimatseqqilaarta ilaa. Ammukartoorami taanna qaffaqqillugu qiimanerput ilaa. Aamma. Anersaartilaarpugut. Angreb qanoruna iluarsilaarniassavarput. Ingerlateqalaartartugut suaninngaanniit. Kalitalilaarlugu. Tunniutiinnarnagu. Unammillertillugu. Højre bakkimiini, aamma. Overgangeqattaassuunga. Pavia anillattissuaq. Ila. Uanga bakkimi illuanukartassuunga overgangeraangama. Kilaasi. Aamma. Kilaasi, isuatungaan kilaasi. Ja. Ja. Tiinnartariaqarpoq allatut ajornaq. Palli ukioq manna Ilulissat illoqarfiit 275-iliisussaavoq, taamaammat aamma immaqa tulluartuussagaluarpoq nunaqqatigut finalemi takussallugit. Kisianni aamma periarfissaqarput, kisianni aamma GSS aamma uani Nuuk aamma taakkua sakkortuut taakku pingasut finalimut anguniuttariaqassapput. Aamma ullumi takuarput aamma Norsaq aamma taakkununnga ilaasoq. Taamaattumik holdit sisamat taakkua periarfissaqarput tamarmik finalimut angunnissaminnik. Nuannissagaluarpoq aamma maani illoqarfimmiunut taamatut Nagdlunguaq angussinnaassapput aamma kisianni periarfissaqarluartorujuupput taama arsarluartartigisoq. Peter Frederik Olsen 2 minutertariaqassagunarpoq. Unaraluarpoq. Patrick assorujuk. Niumini. 2 minutes. Niumini asserami. Tassa aqqutissaa niumini asseramiuk. Aappaa taarujussuusimanngilaat dommerit. Akkaaraq Olsen massakkut arsaq tigummivaa. Avataaniipput Patricki. Taavalu Arne Simonsen. Taavalu Nuku Hansen. Patrickiminngaanniit isuanut Kiu Poulsenimut, Nuku Hansen. Arne Simonsen, Patrick. Nuku Hansen. Arne Simonsen. Akkaaraq Olsen, Patrick Larsen. Patrick Larsenip Arne Simonsenimut. Kiu. Ammarniarunikkit aap taamatut. Taavalu nummer 11, Kilaasi Louisen, isertitsivoq. Kiisami taanna takuneqarunarpoq uani kampimi qeqqani stregimiittoq. Qaajutsinneqanngikkuni. Siuartuulaartarami Nagdlunguarmiut sivitsoraangat. Taanna atortarpaat unammisaasa massakkut. Nagdlunguarmiut arlaannik periarfissarsiorlutik massakkut aaqqissuussilerput. Karl Rosbach. Isuanut. Naamik. Pisintaq. Aamma. Arne Simonsen, aap, isertitaa illusikkami taakaninngaanniit. Arsarneq Nagdlunguup sukkasoorujummik ingerlattarpaa kontrartaasiat assut unamminermi tulliuttuni pingaarutilinni atorluariarunikku iluatsitsilluarsinnaapput finalimut angunnissaminnik. Taamaalluinnarpoq uani aqagu kikkut, tassa puljaminni nummer etsinngorsinnaagunik, pulje to-miikkamik, pulje to-mi nummer etsi. Pulje to-mi nummer etsi. Taava pulje etsimi nummer to-nut unammisussaassapput. Pulje etsimi nummer to-jupput, Norsaq naapittussaassavaat. Taava aamma aqaguagu pulje to-mi nummer etsiusimasut pulje aappaani GSS naapittussaassallugu. Suli pissanganartorujuuvoq unamminerit aggerput. Tassa. Taamaammat arlaatigut. Aamma taamaattumik uani siuaqqanerminni arsartut immaqa atorpiarneq ajukkatik massakkut iserteqqavaat. Nummer 27, Nagdlunguami. Nummer 27, Juulunnguaq Metsalaaq. Aap, qatanngutaa aamma. Juulunnguaq Metsalaaq. Aap. Taarsiaasik. Lars Møller uani arriitsinnaaq takusinnaavarput sallorittaavillugu arsaq. Suu. Isertippaa. Patrick Lars. Patrick Larsen. Nukiit 2 tamaasa atorlugit tuttunniarsarivoq. Nummer 52, Akkaaraq Olsen, Patrick Larsen, Ulloriannguaq Kielsen, Nuku Hansen, taavalu nummer 11, Kilaasi Louisen, aammalu Kiu Poulsen, taakku arsartuupput. Ulloriannguaq Kielsen piluatsinngikkaa sukkasuumik Nagdlunguaq saassussivoq. Karl Rosbach, nummer 23, Peter Frederik Olsen, isertitsilluni. 29-11. Tassa Nagdlunguup qulakkeerpaa puljemini nummer 1-inngornertik. Taamaattumik aqagu Norsamut nammisussaassaaq Norsaq HC, aqagu agulu GSS aamma naapittussanngorlugu. Naamik, Patrikki. Patrikki ullumikkut iluatsippianngilaa ullumi siuliini pitsaanerusumik arsartareerpoq. Aamma unammisai imaannaannginnami. Una tamarmi Nagdlunguamut iluatsippoq. Minutsit 13 ingerlareerput immikkoortup aappaanni. Nagdlunguaq 30-araarpoq, N-85 aqqanileraaqqasoq, tikikkalileraqqasoq. Taamatut måleriaraluarunik pinumut naamik iluatsissinnaanngilaat. Isuaninngaanniit Nagdlunguup arsaq. Karl Rosbach, aggressivilluni ilani utaqqivai. Niels Jørgen Jensen, Karl Rosbach. Kinaana uani isuanittoq, Peter Nummer Frederik. 23, taavalu Jens Peter. Aap. Jens Peter. Naamik. Marlulissaappa. Kutsup. Uteriaagamiluunniimmi aamma. Tassa. Iluatsitsinermi sumut aamma pilertarami. Taakku nukarleq aamma marlulaangamik. Aap. Nukarleq massakkut isertitsivoq. Juulunnguaq Vesterlein. Tunuani allaqqavoq Hercules. Tassa atilersorsimagami. Suu. Assigiinngitsunik maluginiarpakka. Ilai. Nuannersumik. N-85 isertitsivoq, 12-31. Soorunalimi aamma unamminerummat suli N-85. Nagdlunguup malunnarpoq ingerlaasertik attatiinnarlugu sukkasuumik arsarnertik ingerlanniarsarigaat, taamaalillutik kampi tamakkerlugu unammeriaaseq arriitsinngillugu ingerlatinnissaa immaqa aamma misilikkusukkamikku qanorluunniit siuaqqatigigaluarunik. Taamaalillutik arsarnertik iluatsinniarsaralugit. Aamma. Naamik, Pinu pisassaanngivippoq uani. Tassa imaattuinnarpoq. Una tamaviat tiguaa. Illoqarfimmiissuata tungaanut taava qatanngutaa amerliaqataa isertitsissaaq. Minik Rasmussen. N-85 sukataaginnartariaqarpoq, allatut ajornaqaaq. Takutitsilluartariaqarput. Suli unamminerit arlalippassuupput. Tassakku. Pavungarujorujuk qangattarpoq. Akkaaq Olsen. Ulloriannguaq Kielsen, Patrick Larsen. Nico Hansen, måleriaraluartoq Peter. Karl Rosbach, Peter Frederik Olsen, Niels Jørgen Nielsen. Ja. Nuanniivimmi ingerlakkaluarpat. Patrick Larsen. Bent Johnsen iseqqippoq. Nuku Hansen. Stregiat. Qallunaajuna, qallunaajungunarpoq. Nummer 87, Ulrik Mogensen, iseqqippoq. Ilaminut ammaaniarsarisarluni aamma iluatsittaraminga aammalu forsvarimi sulingaatsiartarluni N-85-imi iluaqutaangaatsiartarpoq. Nuku unammingaatsiarnikuulluni kiisami anivoq, massakkut Arne Simonsen iseqqippoq. Ulloriannguaq Patricki iluatsinngi sapigippaa ullumikkut. Immaqa isuanoorniarnermut saneqquttoortaramigit, nalunnginnamiuk Pilup suna tamaat ullumikkut tigooraaraa. Niulunnguaq Motalang isertitseqqippoq. Taamaalilluni Nagdlunguaq 33-aarpoq. N-85 isikkamik marloriaqqasoq. Ulloriannguaq Arne Simonsen. Maqaasilerlugu kiisami iseqqippoq. Arne aamma holdimut apeqqutaasorujorujuugami kisianni aamma unammineq naavillugu ingerlaannassaguni. Unamminermi tulliuttumi qasoqinammat immaqa anisilaartarpaat massakkut. Kingusinnaarami ajallugulu. 2 minutsit anisitaavoq. Qasuersaaqqilaassaaq. Ulloriannguarmiut Bent Johnsen sivisuumik aneqqasinnarluni aamma iseqqissimavoq. Karl Rosbach Johnsen arlaannik aaqqissuussivoq, Juulunnguaq inisseqqugaa systemimi arlaannik sananiaramik. Nukarlersaat Nagdlunguup. Aqqalu Mathiassen isertitsivoq, Nagdlunguaq 34-aartillugu. Tassa aamma Mathiassen. Aamma siunissami aamma takullattaartagassagut Aqqalu. Bentip qeqqanut. Juulunnguanut, iluatsinngilaat Juulunnguup. Pilu Rasmussen ullumikkut arsarluiavissorpoq. Ilimagaara. Tassa taakku Lars Møllerilu, Pilu Rasmussenilu arlaat toqqagaasussaassooq uani. Unamminermi arsarluarnerpaat. Tassa kisianni Pilup peqqutaalluni Lars taamarujuk målertaqattaarpoq, taamaattumik uangaagaluarpat Pilu toqqassagaluarpoq. Tassa. Kisianni immaqa uangaannginnami allaassaaq. Atagu taanna aalajangiisimagaluaannarniartigu. Ila. N-85 periarfissarsiorpoq. Ulloriannguaq Kielsen isertinngitsoorpaa, Nagdlunguaminngaanniit Bent Johnsen isuanut. Tassa. Qulaateerannguarlugu aamma Jens Peter Rosbach. Rosbach. Taassuma taanna ilikkarluarsimava. Lorpi. Aa, takusinnaavarput qivi. Suu. Qummut pissilluni. Aap, takingami. Suu. Naa, aamma. Naa, aana. Qulaatingaatsiarpai mål. Tassa 10 minutsit kiserngorput, Nagdlunguaqqamik 30-aaqqalluni, siuaqqasoq Narsarmiut 13-eraaqqasut. Nagdlunguup isiginnaarlugu taakku assut iluarusupput. Aammami taamaattariaqarput Nagdlunguup uani unamminermi arsarluavissuaq ingerlavoq. Aallaqqaataaniilli qasukkanngivillutik massakkut. Taamatut arsarnertik ingerlappaat. Naak arsartorisartakkatik immaqa nakuunermik taaneqarsinnaasut sipaaraluarlugit massakkut. Uanga unammineq siulleq Nuummoormata takunnginnakku. Ugguarpunga assut. Ugguarniarit nuannersorujuugami. 28-arsimagami. Suu. Massakkut minutsit 21-nngulerput, Nagdlunguaq 35-eraaqqavoq. 0-85 13-eraaqqasut, naatsorsuutigisinnaassavarput immaqa ukua minutsit qulit kingulliit qulaaluat missaani Nagdlunguaq systemini assigiinngitsunik misileraalissasoq. Misileraalluni atugassaminnik aaqqissuussissasoq. Nummer 11, Kilaasi Louisen, isertitseqqippoq. 0-85 14-eraartillugu. Nagdlunguaq 35-eraaqqasoq. Minutsit kingulliit Nagdlunguup atorsinnaavai arlaannik systemiminnik misilittaallutik taamaalillutik unamminermi tullernut piareersaatitut aaqqitassatik aaqqinniarsaralu immaqa massakkut time outernermi tamanna eqqartussainnarsivaat. Aa, utaqqilaariarluta qanoq. Aina. Sukkateqqilaassaaq arsarneq. Kali, anillalaarpugut, Nielsiorlu iserpoq. Aqagu unammineqarpoq aamma allamik. Kusanaq suli taamannak arriilisooratta. Oqarpunga arpaannaavissuugut, suli arpassuugut, suli arpanneroqqissuugut. Ila. Pint, arsaq ingerlatitsillugu. Unittoorami, ingerlateqqittallugu, ipaapallugu. Hej, hej. Aamma Nagdlunguaq kusanartumik ila. Nagdlunguarmiut arsarneq kusanartumik naarusuppaat taamalu sukkasuumik. Taamaattumik taanna arsarnertik allanngortinnagu sukkanissartik suli tigoqqikkusuppaat. Holdlederiata sungiusaasuata. Soorlu oqaatigiinngitsoq uani, tassami allanut naapitaqarpiarneq ajoramik. Una 2 gange 30 minutsit tamaat naammassillugu ingerlakkusuppaat. Tassa taanna aamma pisariaqarami unammisaqattaartannginnerup kingunerisaanik taamatut qasukkarnani ingerlaannarnissaq pisariaqarmat taanna ingerlatiinnartariaqarpaat aammalu taanna malunnarpoq kusanartumik naammasserusukkaat. Nagdlunguaq saassussivoq. Søren. Aa, assa, Alimut. Bent Johnsen patinneqarpoq. Kinaana? Bent Johnsen. 2 minutserluni nalunngilaa. Ulrik Mogensenip. Joo. Ila naamik kingusin arriinneroriarami uani immaqa qasullunilu. Ilaatigut taamatut pisoqartoortarami nalunngilaa kukkulluni. Taamaalilluni Nagdlunguup målmandertik aamma massakkut taarserpaat iserpoq, Malik Kuulager. Malik Kuulager. Aap. Nagdlunguarmiut Bent Knudsen. Målmandiata Louis Andersenip annappaa. Arne Simonsenikkut Ulloriannguarlu hat-trickilu. Assut nukinnik atuigunarput, Inooraq Lange isersimavoq aamma massakkut, taavalu aamma isuaniilluni Kilaasi Ludvigsen. Tallimaannanngoqqappoq, attaannguaq 2 minutsimik anisitaasoornikuugamik. Skridt. Nukissaaq iluma. Isumasaaninngaanniit arsaq aallartinneqartariaqarami. Målmandip benchimut tunniussinnerlugu massakkut saassussinertik aaqqissuussinerpaat. Niels Jørgen Jensen. Niels Jørgen Jensen, Bent Johnsen. Naamiinersilaarlugu tunniuppaa una. Naamik iluatigoorami. Nummer 7, Inooraq Lange, Ulloriannguaq Kielsen, Arne Simonsen, Ulloriannguaq Kielsen, Patrick Larsen, Arne Simonsen. Overgang. Isersiortariaqarpaat. Ulloriannguaq iluatsinni ajulerpaa. Tassa aamma arsaq. Tassa aamma taamatut arsarluarluni ingerlagaanni, suna tamaat iluatsikkaanni, arsaq tammikkuni aamma holdimut iluatsitsisumut ingerlasarluni, taavalu iluatsitsineq sapileqqalluni, arsaq annaagaanni kisianni unammisani ingerlaqqillugu taamaaligaangami suna tamarmi iluatsinneq ajuleraangat pillalaarnartorujorujussuusarpoq. Ullut ilaanni arsarluakuttoorsimasoq suna tamarmi aamma killormut ingerlasuulertarami. Aamma taamaattumik soorlu massakkut Kalaallit Nunaanni unammeriaasarput. Sapaatip akunnera naallugu ullut tamaasa arsaqattaarneq. Ullut ilaanni nakkarfeqartarput ngittuunngillat. Ulloq ataaseq ullulorujussuarluni. Aqaguanilu arsarluarujorujussuarluni aamma taamaattarami. Aap. Jens Peter Kleist. Atagu isertitsivoq. Ai. Tassani iluatseqqinnaarlugu Inooraq Lange isertitsivoq. Minutsit tallimaannanngorput, 15.36. Taamaasilluni uani puljemi N85 nummer 3-nngorpoq. Taavalu Nagdlunguaq nummer 1-inngorluni. Nuuk nummer 2-nngortoq. Taavalu puljekampit ingerlannerini taamatut inissinniunnerni soorlu Nagdlunguup nummer 2-usimasut naapeqqaassuaat, taava nummer 1-iusimasut naapissuaat, pulje aappaaniittut pointinik suli katersissapput. Uani suli qulakkeerneqanngilaq kikkut finalemi aserornissaanut pulje marlunngortut akunnerisoq nuannarisaanik nummer 1-iusut pointinik nassartussaagamik. Taavalu unammisaqattaarnermi soorlu Nagdlunguup naapinnikuunngisatik massakkut illuatungaani nukittuut GSS Norsakkut aamma naapittussaassuaat. Taamaattumik unamminerpassuit suli ingerlanneqartussaapput ulluni tulliuttuni. Patrick Larsen kiisami iluatsitsivilluni. 37-16, minutsit pingasuinnanngulerput. Ullumikkut unamminerpaalussuit aallakaatippagut, aamma aqagu taamatut pingasuninngaanniit ingerlasussaassuugut unnuttalerlugu. Aamma sisamat qeqqaniusimassagunarsivoq, puljekampit sisamat qeqqanut aallartittussaassapput, taava unammineq kingulleq 21.30 unnukkut ingerlasussaassallugu. Nagdlunguaq minut tammaraluarpoq. Naamik, tassa Bent Johnsen. Nagdlunguaq 38. Ikkiaq Joseniusip ilisarnaatigivaa målmandiusarami. Naatsulerluni. Imaat qarlittaqarnani aamma qanoq qasilittartigigaluarnersoq toqqitilluni. Kisianni veteraniorpasikkami sungiussimassavaa. Tassa. Armit trekantiatigut Simonsen isertilluataavissorpaa 17.38. Minutsit marluinnanngorput. Isuaninngaanniit. Aallersaat. Aqqalu. Mathiussen. Aaqqissaaq isertitsivoq. Tassa misilittakkani aallartillualaaleriippai. Isiginnaartut akornanni nuannanneq immaqa aamma perusisoqalaassaaq. Tassa. Minutsit ataaseq affarlu isernuupput. Tassa Aqqalukka aamma U16-ini sølvinnapput. Aappi taava nalunaarfigineqarpunga aqagu nalunaaqutaq marlunninngaanniit aallakaatitsinigut aallartissasut. Taamaasilluni aqagu unammineq siulleq. Unammineq aallakaatitassarput siulleq tassaavoq arnat. Pissanganarsinnaasorujuuvoq aamma taanna. Nuuk, aap. Nuuk GSS-ilu. Unammineq siulleq tassani aallakaatitassarput siulleq. Taava angutit pulliat kampertaqattaarnerit ingerlassinnarlugit arnat aamma unnukkut Nagdlunguaq Kaassassuk taavalu aamma arnat Quttoralu GSS. Aqagu unamminerit arlalippaalussuit ingerlattussaassavagut. Massakkut minutsit kingulleq aallartippoq. Nagdlunguaq 40-raaqqavoq. N-85 17-eraaqqasoq Patrickip isertippaa. Nagdlunguaq N-85 18-eraartillugu. Patrickip isummanilu aaqqillugu taamaatinialerunarpoq. N-85-imi. Taama sinaam Nagdlunguakkut illersuinertik qasukkaramikku Patrickip. Suu. Første halvlegimi unalaaramiuk. Massakkut N-85. Nuku Hansen. Morten Nuku Hansen. Nagdlunguup sekundit kingulliat atorluassanerlugit. Naa, angumerivaa. Soorlu atorpaa. Palle, kina qoriassuiaq uani tassa immaqa aalajangiusimasarput. Nagdlunguup målmandiapilu. Uanga eqqoriassagaluarpara tamanna. Aamma immaqa illit. Tassa attaanguarlu oqaqattaarpunga taanna ilimaginerussu. Lars Mølleriunngikkuni. Pilu Rasmussen. Ullumikkut naligiissinnaanerput aamma immaqa tassuunakkut misilittalaartigu. Aamma tassami uani una unammineq Nagdlunguamik pingaaruteqarluinnartoq takutippaa Nagdlunguup aamma pingaaruteqarluni unamminerni sukataarlutik aamma ajugaasinnaallutik aammalu unammineq naallugu akiuussinnaallutik qanorluunniit siuartigigaluarunik ima sukataaginnarlutik ingerlatsinnaallutik aamma uani takutippaa taamaattumik isumalluarnarpoq Nagdlunguaq makkununnga qaffasinnerusunut inissisinnaassasoq N-85-ikkut naatsorsuutigisinnaassavaat femmiminngaanniit kingulliit tungaanut inissinnissartik. Pilluarit. Qujanarsuaq. Unnuk manna qujavugut, aqagu nalunaaqutaq marlunut aallakaatitsivugut, aqagu unammineq siulleq pissanganarluinnarpoq immaqa takussaginnarsivarput, tassa Nuuk GSS-ilu arnat aallarniutigisussaassagatsigit, ullumikkut qujanaq. Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvide Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Bank Nordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.